Pog Maiv Yaj loj qig taub niag pog nkhaus tawm, me tsov tom nkhaus hlaub. Koj txhob cem cem kuv na, koj cov video kuv tsis tau mloog kiag tab sis hnub no kuv los teb koj txhua txhua daim os. Koj niag cem cem kuv hais tias kuv niam pais tsoob tsoob qau nplog teb. Kuv tus txiv cov tsis mob kas cees li koj niag, koj niag pais tsoob tsoob pim, me cab mob kas cees koj mus txog koj muab koj niag pim cuab rau nws tsoob, ces koj niag pim cia li lwj kaw. Es koj mus nyob nyob tim nplog teb mus nrhiav tshuaj los ntxuav koj niag pim, koj niag pim thiaj li zoo, xyov puas tau tseem zoo thiab, ntshe no koj niag pim tseem ua paug ziag. Ntshe ob hnub no tseem muaj kab kas cees HIV nkag rau koj lub niag pim, nkag rau koj lub ib ce koj thiaj li vwm vwm, koj txheeb tsis meej koj thiaj tuaj cem kuv na. Cov lus no yog koj qhia kuv cem koj xwb, kuv tsis tau cem koj lub pim ib zaug kiag na, tiam sis koj khaus khaus es koj xav kom kuv cem koj lub pim, hnub no kuv thiaj tuaj cem koj na. Kuv nyob kuv chaw kaj ntug koj cia li tuaj cem kuv na. Koj ntsia koj tus kheej kiag na, tus niag rog li rog, tus niag qig taub li qig taub. Cov niam khav hais tias yuav zoo nkauj sim neej no lawv leej twg tus ntxhais, cav tsis qhia cai rau thiab cav mus ruam luaj npab noj luaj. Tuaj cem neeg nws xav tias ntshe nws cem kuv kuv tsis teb nws no. Hnub no kuv mam los teb koj na. Koj txhob xav tias koj muab kuv nploj tawm lawm es kuv nrhiav tsis tau koj no. Niag ntsej muag qias neeg. Niam cav hais tias cem kuv siv filter, koj siv filter koj nws qhov zoo no xwb. Tuaj, niag tsov tom nkhaus hlaub, sim neej no koj siv filter koj zoo no xwb, koj txhob siv zoo dua. Koj paub lawv ntsia kiag koj mus kev xwb lawv twb qias neeg koj na. Ob txhais niag ko taw mas sib tsoo sib tsoo nkig nkhaus loo nkig nkhaus loo li cov niag thoob, cov niam muaj plhus tuaj cem kuv thiab ub sim neej no. Koj mas thiaj txawj qias neeg tiag tiag, poj nrauj nyob rau qaum teb ko ces txiv neej Hmoob Meskas coob tag npaum ko lawv twb tsis kam yuav koj, koj thiaj kwv koj niag pim mus rau Nplog teb, koj thiaj mus yuav tau koj niag txiv. Xyoo koj mus koj cov niam ua plhu nqa koj niag pim mus rau nws tsoob na ntuj, nws qau mob kas cees kiag kas cees kiag rau koj. Ua tsaug cov niam cem kuv na, hais li no tiag cov neeg saib tsis tau yus npam thiab.